Okay, okay, salamat sa Diyos. Apisar han makuri han panahon yana. So, adi, still nagpapadayon, ano, it pag-flooring kami ni Bunso. Salamat sa Diyos na tatagan gihap kami hin oportunidad hit sugad hini yana. Pastilan, ano, diri la harumamay it amon yana pag-flooring kay babawalan kami paghalo didi it may karsada. Pero, sugad pa man, tungod gud man kay resourceful, nagmiling kami pamaagi para la kami makapagpadayon hini yana nga pag-flooring didi hit front nga hin didi liwat hit luyo. Diri la harumamay. Ayaw ito! Di na pwede mag-pinta, eh. Di na pwede mag-pinta. Di pwede ha gawas diri. Oo, sa pwede. Oo. Okay, so sugad po ini, ano, mga igsuon, kakuri. Kon magpapatrabaho ka didi kay diri basta-basta nga tanan nimo nga galaw, kailangan la anay may sinising nga pagsarit hit aton management tungod kay usa ini hiya dinhi nga subdivision didi ha may Lisandra, Palo, Leyte. Halimbawa, sugad san-o kami mag-flooring, kumuha anay kami hin gate pass, han pagdara han mga materials. And of course, kumuha liwat anay kami hin working permit, kon hin-o it magtatrabaho, tubtob san-o it patrabaho. Sugad po ito hiya ka-organize didi ha may Lisandra, Palo, Leyte. Pastilan, diri la harumamay. Ayaw ito! Okay, okay, dinhi naman yana, ano, yana. Adi, naghalugtanay kita hin tubig, kay aton pagsisiligan an aton mga kalat kanina. Kay diri gud man kami maaram na bawal mag-flooring o maghalo didi it bawas it kalsada. Ta kay damo it CCTV ngadi. So, ginsita dayon kami. Ngan, siyempre, kay nakahalo naman kami. So, may mga wakas it mga semento didi it kalsada. Asya nga paglilimpyuhan naton, pastilan, diri la ini harumamay. Agi daw! So, adi, hugaw-hugawan kita. Adi. So, please visit my Facebook page, ano, ato pon live kanina na pagkuan. So, amo po an output namon han pag-flooring didi ha front. At syempre, may-ada pa klimpyuhan. Adi pa ta klimpyuhan didi. Kay bawal kasi didi maghalo didi hit ira kalsada. So, bawalan kami kanina, di makmaaram, ano. So, didi na la kami nagkuan. Ginawa na lang namin ng paraan para la kami makag-flooring, ano. So, yana, mga igsuon, makikita man niyo an luyo kanina, ano, naton video. So, amo po ito didto an back namon yana ginflo-flooringan. So, mga 2 and a half, 2, 3, 2 and a half hours, tapos na gihapon kami namon trabaho. Salamat sa Diyos, salamat gihapon nagpahuram adi nga sim. Kay kun waray an sim, magkakaluho-luho ngadi, ano. So, to God be all the glory. Salamat po sa pag-iingat. Mabuhay po kayo. Salamat sa Diyos. Bye-bye! Let's go! Salamat an tanan nga nagkita nga sumusuporta. Ha Facebook, ha TikTok, ha YouTube, pag-follow ngan subscribe na. Hikamo nga tanan an rason, an akon mga kaigsuon, kon kay ano an Plaridel Badahi Channel nagpapadayon. Salamat sa Diyos sa unahan tanan-tanan, ha mga higayon nga blessings nga nasumpungan pinaagi ha iyo. Mga igsuon ko, damo pa na vlogs ug video an makikita niyo. Maupay na tanawin ug mga pasyadahan, ha iba-iba na baryo aton gin-aagian. Mga kalsada ug mga kanta, mga talentohan bata ug mga istorya. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo. Salamat, salamat, salamat. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, suportahi pirmi. Plaridel Badahi Channel. So, salamat na, no, madamo. Ano it mayayakan yana an aton yana trabaho? Aw, yana an aton trabaho, maupay nga ginkaluoyan kita. Kay baga, waray na umuran makusog kanina, sobra makusog-kusog an uran. Okay, yana, adi na amon trabaho. Pasensya, o, niyan, pagmarhay na, haguron pa na ako niyan. Para magmaupay it iya view course didto ha gawas. Amo it akon sisiring. Ayun, salamat, Bunso. Salamat gihapon na sa Diyos kay ginkuanan kita hin kaluoyan han aton panahon. To God be all the glory. Salamat po sa Diyos. Bye-bye! Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo. Salamat, salamat, salamat.